Okera nja imwe nteere cia Igembe ni itigi na munoga nyuma yayo kuremwa kuthika mwendwa wao uria wathikurirwe biumia bikai bithirwe. Nja iji iruga nyuma ya mwiri juju gwikwa ndene ya nyomba ya gwika miiri Nyambene Level 4, nandi ni baremi ni ngarama cia kumujukia kairi na kumuthika. Baugite ni bagukurukira mathina jangi jaria jambajua ndene ya nja iji, na nandi ngarama iji niyo nioka ikwenderea na mbere kubaritwira kinya nkuruki. Dennis Mugendi gatutaririe. Akari baba ba ntuura ya Kantharia, Kanthiari, Kiegoi, wandini ya Kiegoi ya Ntobochiu, bojuritwe ni kwithikira gukunene baria thirani mweri ndojuthiri batiumbite ikuthika mwiri jwa mututigi mwendwa wao akumenyekana ta Kainda, uria mwiri jwawe jwathikurirwe ni thirikari ntuurene ya Kasarani Igembe North, gukirikanaga ni nyuma yawe kuuragwa na kuthikwa ni mwana wawe wa muthaka wa mianka 52. Na muthiene nyuma ya kuthikurwa juraretwe mochari-ini jwa cibitari ya Nyambene Level 4 muciini o Maua. Mama ukwita jawe ugwitwa Kainda, koragirwe i muthaka owe, na oragirwe bwa Kimongoro na aria bwa Kiutini, atwonere gi TV e weru, ini wita akundi twamenya, na riria twonere gwatuika twaroibwi mutono-ini icunge, neetire uceka, na araceka gwatuika mwiri juju gwikwa mochari, muthaka agwatwa gwikwa kamweline, na itwambiririe kujukia hatua ya kweria ucemani mucii uyu tugenda tweria gwokwa. Na riria twererie gwokwa kenda tuyukia mwiri juria tuja kuthika, tweretie kamiti ika turemete na tukuthiria kibindi kia mweri umwe. Twita twirwa mama nakwenda kubuthua ultimatum ndene ya kiumia kimwe. Kwatuika kugwitha kamiti, kwatuika kamiti nkuthwania kamiti, kwatuika utibi kuoneka. Muchango juting'ana mpia iukune riri ria rita juri kionaniria kia ukia buria akari baba bari nabu na bagitie ugite buru. Iromba riao nandi ni kiri thirikari na antu bangi endi nkia kubatetheria kenda bomba ikurukia mwiri jwa mututigi mwendwa na mami wao Kainda. Kuringana na uria tweretie buru na kweria kuumbika buru, tweretie uchanga mbeca ita tuchangite mbeca zaidi ya 2000, nyokoleria iuku riri ongora kwira, nukwona bi tweretie uchanga, ingwitikia taka kundi iguluka 2000, na 2000 icio nocio ikunyua cai, na nocio ikugura cukari iria kamiti ithaire icemana ciariku. Na alafu ki family ii ina thina muno nontu mukuru wena ana ucaitie banana, na kinya wengwa mama oke wengwa kibaro wene etaa kia ntuku kia 200, na nukwona thaa ii niwe into ibititie mitu nini, gwatuika indi kinya bira bikethira bikioneka, wengwa no kwagaura kamutu ontu atirara na mpara na 200 yariku, yara ya kamiti gwatuika no kwa wengwa atumira 200 yariku. Bairwa tukwenda twenda bututetherie mwekuru uju aume mochari, kenda no babona thiri, mwekuru nukwona na kaana, atigutethuka, mukwona mukuru we no nathuki maguru, na kinya teka ona bwega, no twitethai. Bonthe baba kuromba kura, beja barungame ndene mucii uyu ecunge, kuma Makirwaitu, kuma ba Kawira Mwangaza, ba John Paul, bakinya ba Mworia, na ba Kimathi, na bari nturi bonthe kabisa, bagire kwija kuu buru. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kantharia, Kanthiari, Kiegoi, wandini ya Kiegoi ya Ntobochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.